Hola, hola chicas y chicos, ¿qué tal estáis? ¿Habéis visto qué pizarra tengo hoy? ¿Qué rotulador? ¿Qué vamos a hacer, papi? Una cosa que nos han pedido. Mucho. Que te estés mucho, callada. Mucho. ¡Ay, qué majo eres! ¡Qué simpático! Pues voy a hacer slime sin hablar. Pero como no, voy a tener aquí al papi que va a estar chinchándome para que hable. Pero yo os prometo, bueno, que lo voy a intentar. Yo lo voy a intentar. No te pases tú, ¿eh? Sé benévolo conmigo, sé bueno. Soy buena. Cuando tú me digas ya no puedo hablar, ¿vale? Ah, y por cierto, vamos a hacer un slime con todos estos colores fosforitos. En plan, slime de unicornio o arcoiris de slime. Lo que cada uno quiera. Vale, ¿empezamos? Cuando tú digas. A partir de ahora no puedes hablar. ¿No lo hacemos en un bol? ¿Que no se ensucia la mesa? Ah, ¿qué has pasado? ¿Sabéis un poco cuál es mi color favorito? No hay manera de que hable, ¿eh? Hola, qué chulo. ¿No? No te entiendo, ¿qué dices? ¿Qué dices? ¿Que te eche naranja? Es raro no oírte hablar. Te está quedando mal, ¿eh? Si te pellizco hablarás. Oh, maybe. Es muy aburrido si no hablas, ¿eh? Yo prefiero que hables. ¿Qué le falta al slime que tengo que echarle? ¿Qué es? ¿Le tengo que echar mucho o poco? ¿Todo esto? ¿Qué? ¿Qué te pasa? ¿Le falta algo al mío? ¿Qué le falta? Es muy rápida, ¿eh? Yo por el primero. Qué raro es que no hable. Le falta algo al mío. Gracias. He dicho gracias. Yo no sé qué hacer para que hable. Si le tiro el slime en la cabeza, habla. ¿Te gusta mi slime?
¿Está bien el primero? ¿Qué? ¿Hago otro? Pues yo no soy muy hablador, yo no sé qué decir, ¿eh? ¿Qué les digo? ¿Qué es esto? Me está quedando mal. ¿Me quieres? Oh no. Sí. Voy a hacer otro. ¿Qué? No consigo que hables. ¿Sabes que se van a aburrir si no te vienen a hablar? Que están acostumbrados a que no estés callada, que estés todo el rato hablando. Oye, que yo sí que puedo hablar, ¿eh? ¿Qué? ¿Te has hecho algo? ¿Y qué de lentillas es malo? No, yo quiero poner aquí. ¿Qué? ¡Ah! ¡Mi camiseta! Me la ha manchado. ¿Qué? ¿Sabes que está enganchado en el pelo? Y que voy a tener que cortarme el pelo como no se me vaya. Y como tenga que cortarme el pelo, te lo corto yo a ti después. Oh no. ¿Has visto lo que me ha hecho? Tiene arreglo. ¿Te gusta el color? ¿Tengo slime en el pelo? Chicos, ¿que dejamos que hable ya o no? ¿O la dejamos callada? Pensad que cuando habla no se calla, vamos. Me falta líquido lentilla. Sí, noto que llevo el pelo. Pues no, te quedas sin hablar. Por mala. Te has pasado, ¿eh? ¿Habéis visto más slime en la cabeza? Estoy pensando, vamos, que como no se me vaya, te dejo hablar. Venga, ya puedes hablar. ¡Papi! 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 Mira, dos cosas. Estoy chorreando. No sé si se ve la camiseta, pero está empapada. Mi pelo está empapado. Mi cara me ha metido líquido desde dentro del ojo. Mirar todo mi No pasa brazo. nada, ni lentillas. Sí, pero yo no llevo lentillas. Yo tampoco. Pues yo no te he llevo echado. slime en el pelo. Pero tú has empezado con las bromas. Si no quieres que te hagan bromas, no puedes empezar con ellas. Oye, chicos y chicas, o sea, esto de no hablar es un rollo. Es un rollo. Creo que va a ser... no hago más, ¿eh? Segunda parte imposible, o sea, no. Lo odio. Me encanta hablar. Sí, se nota, no me he callado, ¿verdad? Sorry. Claro, sorry, no. Yo soy así. Papi, ¿sabes qué? ¿Qué? Tengo frío, me tienes aquí con el aire acondicionado puesto, y me has empapado. ¿Me ves, verdad? Un poquito. Y yo le he puesto slime en la cabeza porque no sabía cómo devolverle la broma. Por la cabeza, por la cara, por la camiseta. Pero es que aquella vez que te hice la broma no se te pegó. Ya. Lo tiene pegado. Te podrás hacer un tupé. No pasa nada, papi. No. No, ya verás cómo eso se va cuando te metas en la ducha.
Si no se va, Sí, ya verás cómo sí. bueno, en casa no lo probéis porque ya seguro que no se va. Luego os lo vamos a contar. No os preocupéis que vamos a esperar a que el papi se duche y grabaremos después de la ducha. Me has tenido un montón de rato sin hablar, ¿eh? Mucho rato me ha tenido sin hablar. ¿Eso no puede ser en cada vídeo? En el fondo tú quieres que hable. En el fondo. ¡Hala! ¡Qué malo!, ¿no? A ver, chicos y chicas, nos hacemos bromas. No os penséis, porque luego criticáis mucho. Sí, Que son si todo él... bromas. Sí, que si él es malo, que si yo soy mala. No, en serio, nos hacemos bromas. En casa, en la vida real, nos hacemos bromas todo el día. Sí, siempre nos estamos haciendo bromillas. Odia el agua fría, yo le tiro agua fría cuando se ducha. Sí, me apaga el calentador, o enciende el agua caliente de otro grifo y entonces a mí me sale congelada. Y muchas cosas así, o sea que no soy tramposa, ni él es malo, ni yo soy mala, ni nada por el estilo. Es que nos hacemos bromas. Pues nada, entonces ¿qué vas a hacer? ¿Vas a ir a la ducha? Sí, Yo luego cuelgo una foto en el Instagram o algo, ¿vale? sí, con el pelo rapado porque tiene que pasarme en la máquina. Que no, ya verás cómo no. Con el agua se va, en serio. Así que lo ideal es que te duches con agua muy fría. Vale, Sí. ¿seguro? Entonces puede ser así. No, porque yo y el agua fría no nos llevamos bien. No, ya verás, en serio. Ahora estamos sacando las cosas un poco de contexto, pero ya verás. No, ya lo veréis vosotros también, como el papi no se va a tener que cortar el pelo.